مالداری علامت از این است که الله تو را دوست داره. اگر مالت الله گرفت علامت از این است که الله تو را بد میبینه. از بسیاری صحابه و از پیغمبرها یک قران هم برشان نمیداد، گشنه خواب میکردن. اگر یک روپه هم نداشتی این علامت نیست که الله تو را بد میبینه. Малой частью вашего имущества. Что же с вами, о братья? Сказал посланник Аллаха, мусульманин мусульманину брат. Он не притесняет его, не оставит без помощи и не позволит, чтобы он оказался в трудном положении. Аллах возвысил мужчин над женщинами на степень. Так кому же нам обращаться, как не к вам? Вы наша опора и вы наша надежда в этой дуне. Станьте же причиной для нашей свободы, а мы для вас причиной для получения довольства Аллаха. للفقراء المهاجرین، الله میگه شما ببینین و اصحابی که قبل از نزول وحی به میلیون ها میلیون مال داشتن و اصحابی که سرمایه بسیار زیاد داشتن، امکانات مادی زیاد الله برشان داده بود، لکن وقتی که به خاطر دین الله هجرت کردن فقیر شد. مالایشان و خانه هایشان دشمنای اسلام غصب کردن. الله میگه للفقراء المهاجرین الذين اخرجوا من دیارهم، کسانی که کشیده شدن. یکی خرج است در عربی، یکی اخرجه. اخرجوا کشیده شدن، من دیارهم از منازلشان، و اموالهم و از مالهایشان، مالهایشان سرقت کردن، غصب کردن، گرفتن. الله میگه کسانی که به خاطر دین الله فقیر شدن، یبتغون فضلا من الله و رضوانا، هدف از اینا طلب فضیلت از الله بود. الله از قلبایشان با خبر است. یبتغون فضلا من الله، چوکی از الله میخواستن، در جنت میخواستن، فضیلت از الله میخواستن، مقام و منزلت از الله میخواستن. یبتغون فضلا من الله و رضوانا، و رضایت الله را میخواستن. یبتغون فضلا من الله و رضوانا، و رضایت از الله را میخواستن. و ینصرون الله و رسوله، و نصرت دین الله را میکردن، و نصرت رسول الله را میکردن. پس کسی که به خاطر دین الله فقیر شود
و به خاطر دین الله از خانش کشیده شود و مالش به خاطر ای که مؤمن واقعی هست چور شود و هدفش به الله معلوم باشه که یبتغون فضلا من الله و رضوان و رضایت الله را بخواهد و ینصرون الله و رسوله و به نصرت دین الله و رسولش باشه. الله بر از اونا یک مدال داده که اولئک هم الصادقون، مدال صداقت از بارگاه الهی نصیب از اونا شد. Субханаллах, подумайте, мы можем остаться пожизненно в плену. Также забирают наших больших мальчиков и готовят для своей армии. Как вы будете отвечать за это перед Аллахом? Как вы будете отвечать за это перед Аллахом? Если наши мальчики вырастут и будут воевать в рядах кафиров? Бойтесь Аллаха по отношению к вашим сиротам. Бойтесь Аллаха по отношению к вашим вдовам. Бойтесь Аллаха по отношению к тем, у кого никого нет, кроме Аллаха. Неужели единобожники настолько разобщены, что не смогут объединиться на благом? От посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, передается: каждый день, когда рабы Аллаха просыпаются утром, с небес обязательно спускаются два ангела, один из которых говорит: «О Аллах, возмести расходующему свои средства», а другой говорит: «О Аллах, приведи скупого к гибели». Дорогие братья, подражайте нашему посланнику Аллаха не только в многоженстве. Соревнуйтесь друг с другом не только в приобретении земных благ. Стремитесь увеличить свою милостыню, ведь поистине верующий будет в тени этой милостыни в судный день. О Аллах, будь свидетелем, мы донесли до них. О Аллах, будь свидетелем, мы донесли до них.